guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Now, Jennifer don dey come curse am say, "You dey craze, Ogioba, you dey mad, why you hide my name?" The time wey you go use am carry wetin Ijore do, nu wa gbe all the social media now. Na now you come down say Ijore na Ogioba, shameless girl, no worry. Na confusion gbuwa re no gbuwa la wa na, na gbawa re na gbawa na. Oh, they say me you no just come out at all, at all. Only me one. I was reasoning with how you can do it. No be say e just happen yesterday. Wa ya wa ta we, no wa pa mo ya pa me jo e ni be wa mu dia. How to gwale man, we come look for people, how they take do one, how this one, how that one. Wa ina ga we the live video me. Iwe jo de wa la do ka be vigwe yo turn ni abe de mi. How big bona wa call we wa son pa. We no e dan mo e. Ige ti i oni si we gi yeke. Ijegu pa we ne do pa no hin. Upa ne hin agi rule forever. For agbe o. We are ye kwe we ne no Ogioba we ye hin for life. Ahun dun omo dan no gbun mo me wo kwa no wa gbun ama yin. Awori age fe we ni age fe. Wa ge fi jore. Unwewe ohia mekata ban we azize ye e basin. Afia, I say stew your, then you come put spoon, say make everybody come eat. If one person say poo, you spit poo, they go leave am for you, make you dey chop. Na it be your well, ekpa you do when wo ya. Well, to be honest, eganu hu tani, nevi ni ya ruan ruan, a ruan ruan no ruan, a kai no wu. Okwo na gele atie, ni a we here here, ni a we here here. Because that time, money come dey come out. Money come dey come out for that place. Igbo man. Igbo man, he mate dey put drug for belle. Dey carry am dey cross border. He come dey use Ogioba take dey make money. If na that time, true true come out that time, go buy ticket, go Nigeria for good. Ogioba yi ya hui go phone ya. Ogioba yi lock, Obi gbo yi Ogioba hui go phone ya. Oyi lock yore you guga. Say I beba. Oh, na only that one now go come dey this. You no dey follow Nigeria waka again. Na foreigner now, na dey follow waka. I don see the video me where my MMM can imagine na weekend. Wa ge fi jore, wa ge fe o, 4 years ne boya wu. No ya peace be bury am gbe o. I worry about my useless child. Man, na Ladian 2020. Ina work, we work for men and women where I wrong. Please, I am sorry. Give me a new start. You come out that day, that day. Ijore, I no wan count for you. Because if I count for you, you will know that you are done for life. You are done. Okay, DT. You are done. Sandra Osage DT. Okuya, Obo, Ohen, Kezesene, you egbede. Wetin you say work for you? Tea, when you, that tea when I dey drink that day. He dey talk say he don forgive this one. This one tell you say make you forgive am. Oh, na ayo when we all me, okay, they don dey tell mad person say make he straighten hole. Once you dig and say, "Come help me straighten," you go zanzara. As you dey say, as a Ogioba say, you dey proud. You go see, you see somebody wey proud pass you. You be one come, come dey say, "My yegui, awo we ni awo we, o kagu we do awo we, awo we, awo we a." Betrayer. Abeg, me una listen. Iya ete, uwugbe. Okay, e work. You can see am. Uwugbe. Yes, e dey work. My own, na my inside my nose, na e dey scratch me. I come dey do. I do am, do am, do am. If you drink am, e dey good well well. E dey good. But before you go eat, before you go drink am, you go first eat. Or when you eat, after e don reach like 15 minutes, before you come drink am, you come relax. If you just dey eat, you just dey drink am, you eat with the food, you go come dey work together. You go dey all am welega. Yeah, the something is good. Thank you. Na so. Ah, worry about useless girl. Okay? You are welcome, When I came out to apologize to everybody, give me chance, give me new start. Forgive me if you can. If you cannot, stay your lane and let me just be doing my thing. Please. Which video you say I should play? Yesterday's video. Which one? The one of that lady? I think I've just played it now. But we listen to Monica. Oh, he when he can't come out. Where if you go school, you not go pass. If you write it, you don't dey fool yourself. Oh no, wait, wait, I made that way. If this woman come talk say, I hear wetin you talk. Me myself go saga Monica. Me myself think make saga Monica because this matter I carry am since then. I come say na me go come saga. I come saga. I use stress down. You dey saga well. Down, not you know. Don't wear until your ma be. A lot of people say I forgive you. You're in a that day, that day. I reject it. Ni wa bolawe gbe wa gbon. Mu fia wu. Oh, eri ono. Eri ono. Oh. Ove sa lo. Mo bo gbe. Agwogwo undan. You come talk say, you know wetin? I know that woman finish. She go want, eh? Make you, when e be your own madam, make you come dey call am madam. E madam ni adueki, iya ere ni aya gwegbi adueki he. E madam ro we dare e Hollandis, ikpo iteni, we wo ijonicha, idadi Hollandis ikpo iteni re. I buy five for you. I buy five for my own. Any anamie madam. We i tota we i de bome kwafone. You go dey find person when one come dey call you madam. I will send the video to you now. Okay, okay, send the video for me. No fear when everybody ya ma wetin we ma wa we physical. Then you woo spiritually now. That's the best for me. Na so. Woo. I won't say where you are, where something is wrong with you. They no need to tell you. You are dead. You motherfucker bastard. The craze. Well, that day, that night. Forgiveness is a sin. I always talk away. Agbefone na yeva ni re. I we au. I we, may I forgive an ordinary fight. Now we just fight. I'm ordinary fight. Not just in fight. I wa ye settle. Only evani settlement here na tight say. Else we ire for do do gba gba gba. Igba for no na lawa. O ma say 5 days una we me ladian. Ologogoro una we me ladian. I apologize. Arogwe arogwe no arogo me. The woman dey yo, e no dey with you. Why in second? Why you no dey talk to a second? In second, that one, this one ex friend. He saga you na inside last year. That one na we mu gbegbe you go hu we so do. Ekene Monica ye, ekene Monica ye, vani we you we so do. Oh no, no, only disgrace we the social media. Eh, we say ba. Once or one me ohona wa vie mo ladian. I hate people that is they born with jealousy. I don't know. I know. Like, obi emi kere nu we kan ye yegbe. Iya kan jealousy yo. Eh? Well, you so for last week, you inside this week, you come, you dey say make he forgive you, I apologize. You don't see am now. Where they where no na ya mo bo, where no na ya disgwagwa when as this one tell scatter you, I like am. Now, now, you know enter house, now you buy one carry Jennifer Collins put for inside. Okay, I'm with Jennifer Collins. If na me be Jennifer Collins, Jennifer Collins go come up for inside the matter. Or betray the retire me. Tomorrow night, if I retire me, come dey kpolu and lege, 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 they go now, they'll say retire. People don't go blame retire me, they'll say, yes, now so they big pole. Undan. Oya, gwegwan. Everybody sat and watched me. Many commented on my live video and say, I let go, Monica. You idiot. You illiterate. You no vie vio ne bio. We no you when mama die me forever. Forever. I only pity ni my me no so no. No je gbe viowo. O wetin amu dia no viowo vio giri e. Except Omani. Emi ya we u ni me, awo e soyo, awo e ma soyo, ni me react ba. Aga wo yin kinye kemu, kinye kodo, o mi o ye gbe. Egian, o se, ni me gbe na ya ma, ureva. E ine dege me na togi. Uwe mu dia gangan na vie ma we mu bo na we ni a support against it. This is me yesterday. We wo gbo mi ere oi. Oh. Mi aga ni hia we na mi mo keke ni we fia wa because me ri e nu we ga ri e nu o fi ugu ku ye mi ame nu. How dare you? Do you know how many places, how many times you thought I will not come out victorious? But I did. Again, if I born last again, were the first woman that came and come and testify for Oh, my WhatsApp number. How you say you do? Uwe yo uwa hia, 'cause uwa ho. Uwa kekwa, uwa fietwa. Iwa bo fiekulelu. You can use my number to call for WhatsApp. You came out quickly. You confirming it. Not come out for WhatsApp. You not come out. Because you got It's supposed to come out o. Check again. Nine people take the You are such a terrible human being, and God is going to expose you. You're going to get everlasting pain. You don't get a wickedness in the world worry on it. Osalobo can hear that moment glorify name against the kingdom of darkness. No, no, wait, that You are stupid. When you Are you okay? We can't let their name before. Ugu Ghana, hey, it's a lesson. You wear hammer for life just because you want to support anything evil against me. Are you okay? Like, seriously? Ike owa wa ke ne to ewe bo na imare. Na true, Eselesi gbefo na Eselesi na lawa. Ya say na Eselesi no know whether she dey live again. Decent child. No ex-boyfriend. When we you we wait a central. Inya ya we central ya na me ya ho we for. Useless woman. Go tell her make e go change. You never hear. Mama say don move out o. You never hear Osas, Loveth Osas. Naija wo, I say Naija wash Oviewo. Mama, as a mama say, don comot hand. You no dey that platform that day where as a mama dey do the saga. The first video when I do, as a mama call, you know, he say, "Yen rio boy, no ya yen guai." Me no. Deni ni wa wu, awa okpi ane gala di ga mwe bogbe. Okpi abo ko gi no no gi ye. E block ani wa gi mu me picture ji. Ime gi joro ga pay 1 million na rie me picture jo. Na rie me picture jo. Gi joro pay inyo wi ege. E ra mi ri ya fe ni. Naija wash, she come out for everybody. She come carry am to herself. Today now, when Naija wash, everything when you go put her, e no go work. Okay, agbe o. Aswe nine, no mi ke na ta we. E u de yeti, u de yeti, ina ya akun go viola we, de ne na jore ke ni na zo we, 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 the property we. The property we. You useless son of obodan. No wa ba gbon. He own is worthless. Nothing. Wetin I wan use this one do? He make dey carry real gold come out, real gold. Mother head. Real gold. I have here a nylon bag like that. This is a nylon bag. Where I am, where you're not querying, ya wa fisana yo wa wet. A gold dinya where a fisana yo. A bone. See am, ona. Ah! Ona yemu ladian, ene kwemu no raweki. My darling, you don't laugh. This one now, na fire that they use and take they make, not be rubber that they do am. See am. Now this one, he come out that day, come dey send message for me. See am, why you now? Why you? Wetin that they use and do? Eh? Now this one you want pack come out, come tell people say this one. We no even reach 1,000 euro. When one earring, small chickling earring, na 500 euro. See wetin pack come out. No even reach anything on now. Oh! Oyeweke, oyewi na ya gbigba bone, ya gbigba bone, eke na, you know where they dey pull, if you do gba bone finish, you go pull all the old something down. Tia, ona viola dia, wa gwogwa. We as in, we also, we nobody. You are just a fool, a stubborn fool. Yeah. Ọmọ dan. A foolish Wow, wow, yes, I'm you. Wow. Ute we 3,000 view. I say no. Iya gimo. Erie. Iya gimo ni ami ba bogi lawe gbe ni ya. O ma we ni ya view boy ye. He leave him own when he run o. He dey talk of my own when I dey. Me, I will video before you know, blogger go carry am. Na blogger, na dem don, I dey tell blogger say make una dey carry, wa mu no, wa mu no. Me so yo, iya mu no. Iya we lovely waiter, a lovely waiter. Wa mu no. Mere man, even if say na two people dey watch me, my name dey reign. Ya, Mary, I hear Facebook, ya, te lovely, say account. You see dey for road work, you see dey fuck for road work, dey carry ekwe seniga. Ehian me ya ye ke mi ya win. Etene na ku we ke hi gbelu wa ya finish. Oh, Ye ti wa. Iye zeti. Eti na na iye zoe. Wa gbe o wa gbon, iba bo lawo egbe be no lawo egbe na. Come see Jennifer. E Jennifer wetin wa you nu we aro ho e and don can send me. All send we ba all send we be yeke. Eri no, you with Jennifer, no, una no fight again. Don't do because he want crack una head. Na Jennifer even blame when he go carry the useless video when he do. For that one, Jennifer was wrong. Even he say you with Jennifer fight before. If Jennifer wan come fight you, he go on video say message to you, but no that stupid word. If you know your bad time. Only way you know are. Well, if you want say you want use person take cover person face, they beat the make them they fight. At the end of the day, they must still drag you inside the fight, still beat you. Ah, worry e wa gbon. I don't Coming understand. to give it back to you as well. No be this Facebook wey be say if you do something finish, the next thing, I dey here o, I dey cook. Who dey come with one? I dey come with one, make una come buy. The second one go say, abeg, I carry, I dey sell cream o, make una come buy cream. The second one go say, her own, she no get wetin she dey present. Na person dey tell me, thank you, mama. The day when I get kata, I go, I drink lime and this thing. I cut am, I put am for microwave, put this thing like tea. I hail am in. And the person tell me say he don still use am, say e work for am. He now no nothing, nothing. No, mama. He go pa wa mi. See, yesterday now I congratulate our beautiful sister. She dey among us. We are all together. A fake account. I celebrate her yesterday. Now two times now don celebrate that woman. I celebrate that woman 2 years ago. Yesterday I celebrate her. When that woman born, as e dey born yesterday, na me call. Na you wake me up for inside sleep. My sister, oh, I celebrate that one last year. I mean now, I want my fian we mina udo amu ebo gbibi ere. Rubbish. The other day now, somebody say, "Mama, this your nails when you carry come out so, I like am o." If they like nails to fix nails, I bet you come teach me o. Now tell am say, now I will first go buy the this thing, the toy. What here when they get nails? That one, wetin dem dey call am? When they take the shade cloth, you get the one for nails. I go buy nails own. Now only that one go fit dey teach people. I don't come fit dey do nails today. Tomorrow I go pull am. Use am take teach person. Another day I go still pull am. No, e no go be like that. That means say all my nails wey dey my hand go finish. Wetin I go do now? I go go check am now. Buy am hand. Na no hand now. I go buy hand. Then I go use am take dey teach people when they want. You know how many people I dey motivate because they no come dey shout for social media. If they say, make I dey collect money, me I be person wey be say, "Igwe wo," e no dey enter my eye. E dey hard. People money no dey enter my eye. See somebody that day when he come, he say, "Ah, mama, he want buy Holland." He say his brother dey here, but the brother no too much understand. I tell him say, "Okay, you no want buy for me." Say, "Mama," say his brother dey here. He say, "Na the this thing just need." I send am for am. He come dey say, "Oh, thank you." I say, "Yes." No, sit down for there. Why the owene if you ever mu omori school, e dey igbe, you come dey insult people children. Nonsense. Because I bin no want make I insult you. You say me and you be friend before. Ijore, when me and you be friend, you no get page. Hey, hey, When me and you be friend, you never open salt and water like this. You open. When me and you be friend, you dey ordinary Facebook. You dey call me, I dey call you. No be say friend of everyday call, no. Once in a while, you dey call me, I still dey call you. Alright? Normal talk. Na we dey talk. No be say you wan go kpai person. Normal talk. Ijore, you never insult or carry your mouth carry go palace. You want to say me star? I need to say you star. Yeah. So you never open your mouth to defend the palace. Then you will send it to me. Shina. Yeah, abeg talk am well. Ijore ta say because uga one me is there. People go know me and you be friend. Ijore go. I don't like these things, eh? I don't know wetin be your problem. You just come out, dey put my name for the video wey you take dey lick Monica yesterday. Dey beg her, dey beg her son at the end. She still come out, come insult your head. Eh, Ijore, who am I? Oh, Lord, are you okay? Are you sick? Oh, you can't find it. Come out and say the truth because they are moving. Ogwanson, ya tie we, would like you, eh? I hate nonsense. Eh? So my people, when me and Ijore be friends, she never refer her mouth go palace. Ijore, you wan mention one thing, you say you don give me your prayer point. Ijore, Ijore, Obiomose, you know say I know you well well. Which prayer point he give you? Why she not give am to herself? Why she not give the prayer point to herself? She dey give people prayer point. The prayer point not dey work for her body. Rubbish. Reggae. You know say I know you. Shebi unwe. My people, na dey hear so. Ijore yesterday say na he give Jennifer prayer point when he dey zozo dey go dey look for emi no man look for eh. No ya mu river river pikin re at least igwagbon me. Okay? If na he give, no be lie she dey lie. As she give Jennifer, why she no get? Oh, man, no leva, I can say, right, my people. Oh, we ain't go say. Monica, you when they talk this one, so no, if person when they cook soup, no be fair they test soup. I can test eh. Oh, man, no leva, I can test eh, right? Before one quick, I ever do wale no one win, you go say I can't test. Now talk it they talk. That woman too they talk lie. Jennifer don come out now, don talk say no, he no be Ogioba friend, una believe. Say na the time when Ijore never get page, na him dem dey talk. Say no be the time when Ijore come get page. Ye Charity. He said that time when he dey follow am talk say he never be Ogionba. As he come see say na Ogionba, ona lene. Ye Charity no dey Kenya, you know am. So my people, 2017 ending or 2018 beginning, I no fit remember which year. When Ijore call me one day, they say, "Ah, Sister Jennifer, who wear a prayer point in?" Now I say, "Which one be your prayer point again?" I just laugh. She say, "Ah, this salt and water." Refresh and come back. She just carry am come out to say the thing e dey work. Oh, now I say, "Really?" I come say laugh put, I no sit down. Ijore dey always dey call me, say, "Ah, Sister Jennifer, do this salt and water prayer." I say, "Me dey work oh, na night job I dey do." Ijore, no be so I tell you. Hey, God, oh, Baba. Now I say, "Me, me, oh, boy, I wear salt and water." Now I say, "I dey work and I dey do night." My people who go come believe now, Jennifer dey lie. Jennifer carry my e own river river pikin picture go put for there. He say he no even notice. He do am for good thing. He no do am for bad thing. Meanwhile, na for bad thing for him pikin head. He say he carry am for Ijore wall. Ijore say he no put am. Okay, now, She dey talk now say Ijore no be friend wey e don open pay. Say Ijore be dey send am message. Say Ijore this, this, that. Domani. Na pikin wey Jennifer Collins born, na that one na him she wan come talk. If she dey give, why she no born? Jennifer Collins, he tell say he dey find pikin for this social media. The time when Odon Lovett use pikin take laugh Jennifer Collins. The second year, no be Jennifer Collins bring pikin come out. Yes, to be honest, no be Facebook we dey. I dey analyze o. When Odon Lovett dey mock Jennifer say Jennifer get everything. Jennifer marry oyibo. Jennifer do this one. Jennifer no do this one. But Jennifer, she no get pikin. Odon Lovett mock Jennifer this year. The second year, Jennifer born. She no find pikin. Jennifer born. Yes. He born, he no find pikin. We no hear for this social media say Jennifer dey find pikin. Jennifer never cry one day say she dey find pikin. But Ogioba dey cry every day say she dey find pikin. Eh? Ogioba dey cry every day say she dey find pikin. But Jennifer never cry. No be this Facebook we dey. Eh? Abeg make I wipe that side. Jennifer can lie, but mo, if Ijore too do, maybe 39, 42. Look at her. Gesele webu. No gi. Tari, ivie gi, gwa. Ne pala, mo gwa. Ne soso. God forbid. Ah, ah, na wow, Monica, oh, na wow. Ayore nya. Eh? The stupid person that go to the bush and first fetch fire with insect, eh? He go invite lizard for dinner fiazo. Veni, oh, emi ahian sunu, emi na we ya kwa. Ancestors already we ya kwa. Igo no mievi, idia ni yesi gie. Ona ya deli, emi no ancestors. Wherever ayo genya, bo aso agboha. Oki figo nine. Yeah, Monica, they say, see wetin you use the money take buy. Say, Monica, you should know the way Agbon. Everybody gets e own IQ. The way when take dey reason now, maybe na your own of reason, to reason I be that. My own reason is, iye te we ni e do yi, eh? Ija ni yesi ge ya huigo, yekpo. Ni are. At the end of the day now, avi yege no gi avi jani yesi gie. Eh? Ori ayigo ni de, o ayigo ni ya we ni agbon. He no use the money to buy something. Ayo enya, ame na mi e wo hi. Eh? Ame no si wo hi re are na wo hi. Una know that worm, that pantry worm. They say the water wey they take cook am, eh? Na the water, oye na mi e wo hi, are na wo hi. The water wey comot for that worm, eh? Na they take dey fry am. Na it be this thing wey they show us so. She want to bring this thing come Facebook, make e come show us say e get all those things. And which e dey Edo State. If you want to buy, you can buy it. The money wey you see for Ijani Yesigie, eh? Ona Ijani Yesigie push and go say, e go ni, eh? Avi fake aba. Na ya decorate hotel do, hia hwanji. Wege we no see ladian. For in hand is a curse. If you look this thing now, you know see say, also no one. If you look also no one, is a curse. See the way when e be. E be one bring account say make dem say, see wetin e get, oh, wetin e get. Nothing. Which one be original one for here? E no dey. E no dey. Original one no dey. Amen na mi e wo hin, are na wo hin. The money wey you see for Ijani Yesigie, oya deli. Ave mi ni ya Ijani Yesigie ya address. Emi ni ya Ijani Yesigie ya address, o e na hina. Ọma me boy you go no Ijani Yesigie u, ona oya dele. Property no Ijani. Ay, omu Ijani Yesigie, we Ijani Yesigie, o iye, o i grandmama no, o i grandparents. Iki ani yes, ige omu yo wanya. I pray o. The house wey dem dey put this thing for Edo State. Dem dey see people wey dey open am. Not be everybody dey go open am. She don't even know what she's playing with. There is a lot of things that she put her hand. That she, okay, I'm here fe. Wa kwa gwa. That one. Ijore, I dey come for you, yeah? I'll come do live video. Nonsense wey you talk comot for mouth, I hate it. Na lie she lie. She lie. Start to deceive people. Oh, like this. I greet you. Thank you. Sherry. Sherry wait for Satan. Hey, Sherry, no gbe fie kan la, ada ero ye ve su. In years back, ni aka mu ebo gbe, eri o aje. Una know say, una see say I no dey talk lie. Me o mi odigi gbe ni one of Ishan land. Me odigi no gbe ni. The river dey Ishan land. Odigi, me obi odigi no gbe ni. Una no see the way wey e be esu. Esu. Eri o ya yu pon gwe kian. Ege na kaya, ni akaya mu ebo gbe wari ya nu si. This is how e come take dey go. Ona yu pon ya gwe, gwe mi na. Ya gwa o so to. Na him still carry come, he no forgive himself. And na so you still take go. And he, and onanya, eh? Or I will bo when I woo, I yan gyon we. Tian, e Sudan. Everything that happened years back, una wa mulele gbe ade. Uma we we, God forbid, uka susegbe. Use nu se yen ni, use ni we we ye se, senya. The suffer you suffer, then person when you for cannot come, the suffer when you suffer, na you carry come. You come see the suffer. Awe sha we nya abimo iso ege ni adarebe ni mo ja ye, they go cut, cut them throw away. They're supposed to cut, cut this woman throw away. They not cut, cut and throw away. Esu, ni obi edo no din ya mu gba o, we mi obi edo no din ya mu gba o a. Dan. Otere. Una mo ari. Wọ́n máa ń mú ẹ. Gbẹ́nà wẹ̀ tó táyé mọ́tò. Òkè ya mú ebo yo. Yí mú ebo yìí tẹ́. Wọ́n ya mú ebo yẹ. Èkí ló náà hù. Òun náà bẹ̀ mú di. Ah, yọrẹ, ó díje, ó yẹ do wọ́n náà. Ó yẹ do, ó wọ́ à. Ó yẹ do. Black boyfriend. Oh, no, no, somebody who. Oh, sure, you know, he can never be, as if that oyibo no get pikin, I think that oyibo get pikin that year, be, you know. When ebo ni we yahoo, or we wan mo, area we can we yahoo, because ebo ni always guessing we. He better oyibo finish, he come dey laugh, say, "Otogba pupua." Say he don free. Abi, anything. Oyibo no die, leave bicycle. Oyibo no die, leave tire of motor. Oyibo no die, leave akpagili. Eh? Mema eh o. Dan. Abeg, my people. I don't know. Hello, my people. Now, well done. My well. My people. Okay, I will, sir. Ijore dey go oyibo man wey marry am come die. Ijore, the day wey dem dey bury that man, Ijore come carry black boyfriend go. As if that is not enough, he was kissing the black boyfriend. Laughing. He was laughing, he was happy. The day wey dem dey bury him husband for bury ground, Now Ijore was kissing black boyfriend. I'll tell you where boyfriend spirit. There oyibo gidi yesen ya. Na that day now oyibo from he grace peace for am say, na so e go be. E go come join am without nothing. When eboni ma we ya se mi ya wa gbon. Eri owe kian we ayu we se mi ya wa gbon. E time we awi, ezigi corona. No we yi go no gi jani yes get there. Kuku mebo no get with they go through win or they will pack and go second hand. Na so maybe ave black people ni akin ave win ave ave where. Well, now as a second hand here. Na so sometimes you get that time when years back when I dey work for second hand, I dey see most of those things for here. I say, "Ah, who come still carry this one reach second hand?" Maybe na all those black wey be say they don still die. And na so e dey be. Who does that? Who does that? Yes, yes. They do wetin please. Na they do Only wetin this. It's not the video, my dear. This one be not know say the life dey wait for am for future. He be not know say life dey wait for am for future. Na he dey suffer so. Sherry Coco. Oh, ọmọ wa kun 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 na wa kun wu. Na wa kun wu. Eke the man, ọwa ki di gese nya e di. Only the twese nya e from his grace part for his face. Go say where? E dina. E wana hiana do mu we to without nothing. Oh, if ye, iya ke wa gana ma bie. Iya ke wa gana ma bie. Iya ke wa gana ma bie. I pray. Stupid talk. Who dey pity this useless woman? People, I dey come back in the evening for forbidden things. Any agua. Wọ́n máa ń mú ẹ. You know why I like this video when Monica do? Eh? As person tell me say do the video, say he give her woto woto. I was very happy. As that apology when he come apologize, eh? Monica put the things back to her. Ote we we nya make he use that one. Na ohwe wi ko wan. O we te we no do we ya apology ni ya. Emi no wu ya odo ya ko egie e Monica. And Monica na that one baff am, eh? Go give am back. You see the video now when Monica go carry come, this video now is more than 4 years. Me my bono ko na remi on the video je. More than 4 years. When he go see this video now, eh, he go know say, eh, oh, pa, eh, oh, pa, eh, kan egbe. Everybody, eh, ma rewe ko we u kan we gbe. Only say sometimes you nye gbe yen, sometimes you pinch yourself. Everybody get weapon. As small as ant is, eh, God give ant weapon. If some ant bite you sometimes, that place e go turn to sore. As the way when Monica take back to sender, I too like am. I will say Monica come dey say me hon, me have to open a live video. I go saga Monica by myself. Una know say I no dey hear word. You know, 'cause I mean say na only one person. I go use am take saga am. As you give am back to sender, Monica, eh? I give you 100% for year. As you give am back to sender, down. When we were last week, pikin when you don't know how they take fuck born, una tear ball. Am I say how many days? You know to bear, I count how many days. I boss our boy Tony where they honor where they go to wakara. See the way when God take stone your head for ground, honor your kai. I always say 3 days, I always say 1 day, I always say 5 days in there, I always say 6 days in there, I always say 7 days in there. Echo me no, echo me ho agbe, echo me, you know when you done in here. Oh well, forgive who? Ọmọ náà ye school well, forgive only on where. Done. As e be one, they carry that witchcraft come. No kaya digien. Arianusi. Ona we no mo adariana. No ya do send am to this woman back. And this woman give am back. Anything wey e dey give you, Monica, no collect am. Una don be enemy, una don be enemy. This woman don't have any spot, eh, of likeness for you. Or reward. The jealousy is already there. Now you want be live video presenter. If you don't waka waka come, you go carry you. If you waka waka come, they carry. We dey fight ourselves sometimes. Sometimes we dey put am for joke. Her own no be joke. You are welcome, my darling. When we worry get back to sender, I like her. I because of say make I see. Now a person when he say, I say, "Hey, mama," he say Monica give her back to back. I say yes. Now that one I want. Ute we no we Monica, I don't forgive you. And you come sit down do like they say, okay, I hear you. If you see wetin I for do, you know we love me. What you soon now? I forgive you back to back. You know, concern me. Me, as you see me so, eh? If you dey fight, you know say na fight you dey fight. There's no normal fight and no hatred fight. Hatred fight is different for normal fight. So I just why we get your name. We dey know this one. Oh, we no ya we no kona we no we wa mu e we no dey gbe varia we no dey gbe how many years ago una do ya you use am take do this video. I like ekwe my girl la down am with Jennifer Collins e woto. He be think say if he come out, how many times we can settle with a Monica? Inwe times we can settle. Who go pa what? I forgive. I forgive. I forgive. Who we? Oh, no forgive no imia. I always see. You go offend person finish, you go forgive. Beg for forgiveness. You go offend person finish, you beg. I hate you offend me, you beg me. I hate it. I beg, no beg me. Forgiveness na sin. If people want to talk and say this love me, she cannot forgive. I don't want it. Ebo ni a iria, a iria, iya ro where you bo. You yourself go don leave body for am. You go do finish, you go beg you. If you never, let me tell you guys, if you never follow somebody wey dey offend you, dey beg you, if you never experience am, as I dey talk so, do not talk. I've experienced it. Me wa experience am. I use am take lost many things. Iwa ya lost emi no bun okpigo so money, solid money. Emi go, I use am take lost am. You yourself no go know say they no forgive you. That is why when people say, "Please forgive me," I'll say, "They go, carry your wahala go." I will say me, I know that time say, "This forgiveness, la, oh, forgive me, abeg, please forgive me, please forgive me." My things, when I dey talk, if I not lost, I for still get am come reach today. God was showing me in my dream. I come dey talk say, "How this thing want take happen? How this thing want take happen?" I don't know say this something go happen. You know how much? You know how much money? Forgive me, abeg, forgive me. I will need to wait forgive me, eh? They dey coco you for hand. They dey coco you for hand. They're no good. They dey coco you for hand. You yourself no go know until the something happen to you. If I see say person dey say, "Lovely, forgive me," igwa mogu gbue, ogu gbera gbijue. Afọ agba beg gbine. When you come say make I forgive you, dey craze so that I will leave you, still come back again. I feel say I come open my mind for you. I don't know say you want backstab me. People that always beg, make una check. People wey dey always beg, "Please forgive me." You go come back again. Lao ya hunwame, lao ya hunwame. Be careful of those people. I've experienced that thing before. I use am take lost big money. When we are talking of say, the person arrow of money, I use am take lost am. Na im make person dey say, "Kneel down, beg." No, abeg, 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 abeg. E dey vex me. I no like am. This one wey you come dey beg, if you fight finish, Monica, awo, wo, we, ni awo, go, street okpa wa ye, abi owo okpa wa ye, odo okpa wa on we a. Ukoni okpa wa na kwere, and na the same kitchen, na the kitchen wa da kwere. The same room wa na leva ya. Go come, forgive me. You go come, forgive me. Me and the me with people dey do saga for this social media. You don't ever see say I go dey say, "I offend you just now." Wetin concern me? I no take anything serious. People that is apologize, they apologize. See, oyibo, oyibo, oyibo. You cannot, oyibo can never give you ear, make you beg am. Lie, lie. Nonsense. As the Monica take deal with am, I like am. If he come for your right hand, gbef your toe. If he come for your front, match am down. If he come for your back, he switch your echo. Oh, yeah, dey born one. If he come for your left, on the right hand side, use am take blow am. Nonsense. Dey for Facebook, dey find aye ba aye huwe ne uyeru wekwe uyeru ekenana ho yereba. Hide your face. Try make you hide your face. Ndan. You see am now, don problem. If na other person now, e no go even ask, e no go even ask, as Collins own come say, e no go even put Collins own. You just say, "May I forget Collins own." You come put Jennifer Collins. So you know say, and he come put problem between Jennifer Collins and Monica finish. You see wetin he do. So Monica and Jennifer Collins now don dey fight. I will say these two women now, they go fit use their emerere, eh? Make dem forget their saga. This woman, eh? Wa boy, wa boy, hands down. Wa ki boy, wa ki bon. The people wey know say this thing wey Ijore do that time, no go, e start to dey share money for them. E start to dey share money for them. Una hear Person wey dey talk just now. You go check that one. Thank you. Man vex say no, this thing no good. Thank you. Na so Ijore just dey like video one day. Wait, go check that one. Nonsense. I did the onion. Oh, this one go open so. I be see our premiere open. E no open. Oh. E no open. Thank you. I will go find am. I want to jail. No say someday e no go, e no open. I will go find am. E no gree open. No say sometimes if you send something give person, e no dey open. Ah ah, wetin? Okay, we wa gbọ ma lege dia. Eya na ware iwe don ayun ya. That person mind go come down. I will kage ho eso tone before I will follow you go. Person when you fight yesterday, you say make we go your house today. No, first let him mind reach ground. My people, make I wan find that video, my darling. I wan find the video. Very nonsense thing. Dem dey call am Oyoba, Oyoba. Eh, no gree open, my love. Oh, I don't know. You say sometimes if you do something, wait, you no gree open. No open. No gree open. You know? Mo see, I'll go find the video, go play that one. As this woman do am, me, I like am. I dey analyze. Because some people dey, they will come meet you with one kind thing. Tomorrow, eh? Since when Monica, he offend people that time, she beg. Since she beg finish, e don dey her own. I ever see am one day say, she go come sit down say, "Hey, you, I insult you, please forgive me." They go feel say who no dey beg for forgiveness, na him wicked pass. Na lie o. Na wetin people no know be that. That they think say who no dey beg for forgiveness, who no dey beg say make you forgive me, they think say na him wicked pass. No. People wey dey beg for forgiveness, na dem wicked pass. Yeah, oh yeah. Be careful. If you dey with person, if you offend you finish, he come beg you. Eh? Who was a gbe I ne? The way when you go, the day when you go do you something, you say, "Hey, who was a gbe I no one now?" And you go, "Ah, that thing, eh, don't do it, don't do am finish." Oh. Yeah. Make I wan still enter this thing. I no come see am again. Igbe Lawrence this morning. I dey find how I want to enter page. Uh-uh. But what egbe? Ekpa wa. What egbe? Okay. Ha, ekwe se de mu yen. No dey shame sef. Na so Johnny Bizu gbeta. Johnny Bizu say before you go dey follow Edo people dey do something, make you first go Yahweh the needful. Everybody talk am. Even the last time Mama Gladys talk am, that one still talk am. Go do the needful. If you dey talk, nobody go gree listen to you. Very, very barbaric, foolish, useless person. I hate when people feel say they, and she no even get brain. She gone, she no. If person go school and e good though, she no even go, na e dey worry am so. That one na ọkàn, ọkàn gbe. Let me check this one. You don laugh. Ọkàn gbe na. I say, "Ẹ̀yin mia, ẹ̀yin mia, ẹ̀yin mia." Obọ igbe, ogbe wa de no gbe wa de are no be we ye no. O ma be be we na. Oko no mu yo wa. Everything. My papa don tell me to forgive. No, no, Okpoma, I just want surprise am. I don do 1 million to your account. I don do 1 million to your account. People think say na lie. Say, see am, see am. Then the spirit me why ya mo. Then the spirit me why ya mo. No, gbẹ o. Ah, wa gele gbẹ o. When dem wan expose am, start to share money. Now e be wan still come do me yesterday. Thank you. Now e be wan come do me. E be wan come manipulate una, tell una say, mo dey look two of us. Who go first start to dey look for each other trouble? Jerry, na my work I dey work for social media. Wa gbene pata gbene nyama you are o. Na my work I dey work. No be you go tell me wetin I go talk. Who be the people wey wan even monitor us? The people wey dey talk for my matter when I no invite them. Na dem wan come talk say na you first start. Egume ti ogun nu wa kosi ti o. Nana Uko. The place where you dey run dey go. Kuruta, kuruta, kuruta. Oh my betray kuruta. Don't betray that one, man. But I can't even come dey apologize to you, Monica. She don betray Rita Yemie. She's a betrayer. At this moment, you think Rita Yemie is happy? Eh? Like me now, maybe person go dey same place now. We gang up, we dey do something. Tomorrow I will go betray them. If I dey talk, na nonsense I dey talk. Nonsense. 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 Eh? I betray, he betray Enogie. He betray Rita Ayemie. Eh? Ate we no ade, we nu wa mu bo gberi awin ya e. You know, you see some people that time, they'll say, "I want go back." Oh, we run away. Ta! La wa wa desara. You see this forgiveness when people dey come dey say, "Forgive me," e no dey good. Iya keva ni ri emi ye, ye va wa le va mu gue, wa ri e fun ni. E go give you TB. You go dey sick TB dey go, dey cough TB dey go. So say na the food wey e bring, yeah, well, no be. E must find something take do you. Oh, well, he wan do am. He wan fit go make peace with am. Yeah, obo. Oh, make him. Oh, well, can I make a peace with am? If you don't make peace with am finish, then you come. The medicine wey I go give you, e go work. Na wetin e be wan do Monica so. Our not wear. We everybody wake up, come see that live video, ke no na avie. Eke we emi nu we ta, me ma, me te we oge we ta, me te we tu we ya, tu we ba ta. Ooh, ooh, with this thing, down. Are you there now? We, wa, wa, awa, 7 days, awa gui. We no mother go one home for since last year. You never come and come tell am say, "Forgive me." Only 2 days when you come cry. That one do that one, that one saga you. You come cry. Never reach 3 days. You come tell say you don forgive am. Who your forgiveness help? My darling, na so. No, that boy no need am. He no need am. Who she be? That boy know whether she dey exist. Like somebody now, you come say she dey talk about my children. My children even know whether people like that dey social media. My children no know. They don't know. Make e no even apologize to the family. Make she dey her own. She no fit make family. Make she go make family. No, I live in here. You know, they see this woman go dey Okoni. Oh, I live in family. Iye le ni family no hiye. Iye wa ro. Awa bla bla. Umie view. Ona emie view. Ona emie view. Ona, okay. Oma no emie view na ugbevo e. E no mie ukalele. Wa papa. Evi. Because you got tie no wa bongele valua. Are you okay? Uh-huh. Well, what mere oi? Who be the people wey you say make e come monitor? Awo mere o, podogo mi ogwe ka podogo yin. Me and you, who go first? Who? The person wey no dey talk for Imenere. The person wey bring your own papa and mama dey talk, abi? The day when she dey talk, wetin I tell her, I tell her say make she block you. I tell her say if you want to have peace, if you no want make na Monica matter go dey hold you, block Monica. Just block her. Yes, because if you with person don dey quarrel, that person you dey go meet am for where e dey. Ọ gha vulo wẹ ko. Since you don dey follow this woman dey quarrel, your quarrel na real one. Like me now, if I have problem with somebody, you see Edede na winch. I no dey watch Edede na winch. Na people dey tell me say Edede na winch do this thing o. I no dey watch Edede na winch. Since more than 4 to 5 years now, when me with Edede na winch dey quarrel. I no know wetin Edede na winch take dey do live video. Come reach today, I no dey watch am. How can you be watching somebody you don't like, somebody wey you hate, you no like am? Owe mi kere u ati vie, owe mi kere u ati vie. Then what are you doing? Why are you watching? If the day, I tell am, the day when you go block to dey watch Monica, eh? You even see get small peace. Just tickling one. Stop. You go see some people sometimes. If people do video, some go say, "Somebody send message to you." You think say that person no see the video, e no just wan answer. Oh, well, I no go answer. No be say no see the video, no be Facebook e dey. If he no see am for your account, most people dey get fake account. They get fake account. The one wey no dey come jump for wetin dem no call am. The one wey never put him winere for head, ni winere ana gbi yan wa gbo. Who? Iyore, who tell you say for this life wey you dey, you go get peace? That time wey double no boy anywhere nu gbe o. You can never have peace. Peace every day. Obema no see ke, you cannot see it. Obema ni ruria, you cannot see it. Because what double we mwefu with a pride. Osun egbo. She no get pride. She can never have peace. The place where e dey now, before she reach there, she's already cursed by the Benin land. Na him dey even dey carry e curse, dey go meet those people. They don already curse am before e go meet all those live video presenter. Because she see say she don gog. Nobody know whether she dey exist again. For almost 1 year, nobody know whether that woman dey again o. Nobody. I no come know. I no know whether that woman dey. Since when she go dey do live video for YouTube, almost 4 years. I no know whether that woman dey. One day, na he just come Facebook. Frank Victor na where ya where YouTube na ye Facebook re. Frank Victor no know say she no dey get customer again. Frank Victor use am sha, sha, sha. Now tell Frank Victor say you never see understand. They don run. I make am come Facebook. Ona to azan zogo. Ogori zanzan. Ah, ah. No, that place when you talk, Monica, no. Before he go meet those people, eh? Or na he go find those people. Amwebo gbene. Orionba. He dey find people now. Orionba, nobody dey find am now. Nobody is looking for that woman. Na that woman, na he dey look for people. Because in Enamugbe, they find who he wan use am take rub. Gbo, gbo. Now you tell by yourself, throw am. Yeah, please, you need to put me contact. Okay, me I play am again. Me I no talk put. Okay, my love. See am. Ijore carry black boyfriend go bury ground for her oyibo husband. All the head of white people na dem go togbi Ijore for doing that to the death. You don't do that. Ordinary 1 day or 3 days when you take bury that man, can she keep herself? She follow man go home. You know, even very wicked human being. Me wa wicked igbe, o ma we vie, o ma we hia e gbe, a human being na wo ma no se ka ta hia we nya, a hia we a hu, e go pain am say, "Hey, this bird don die o." If you dey even dey come for street, say, you see say a hia we dey your to wu, even if say na rat, you say, you see pity for the, as e take see am for ground. E no even pity, no this thing. Oge o agie. Oge no agie, ona we ge nya iyen free. O ma ge nya iyen ma free. Ona agie ge nya iyen free. Oge o agie na don free o. Today now ko. Na inside prison, na Obi go lock you put. That day she come, woman wey don dey Europe for how many years when marry oyibo. She say na inside one room e dey with television. Inside one room with television. Oh, okwo no we o marry bo. Wa din yi un dan. Ha, God forbid. They say Dede na winch. Dede na that day, they say one person say he do video. He dey talk to me, come dey talk about Dede na winch. Say a Dede na winch when me dey talk to. A Dede na winch dress pass me. I say, I hear. Today now, they say Dede na winch dey come back for money, for work. Dede na winch, they say he dey saga you. She go dey find person wey she go take dey buy. They say Dede na winch say mama say Dede na winch don dey saga am. I say, eh, eh. Area no na. Na that way you go take know say Ogi Oba, Ogi Ewo Yohi. Ogi Oba, Ogi Ewo Yohi. I dey do wetin please. You know wetin, eh? You know wetin, love? I no dey like a Dede na winch voice, anything for Dede na winch. Maybe I will say I wan play am, eh? I for record am, record am, record am. I go put am for fast play. E no be like say na Dede na winch na im dey talk. I for find somebody now say, abeg help me record them. If the record am come, if I wan play am, I go put am for fast this thing. I go change the voice. You know, I no like a Dede na winch voice. You see, and I dey go here, go here, go here, go here, go here. The day wey dey insult Esther Dokpayi, he come dey talk, he come dey talk about Rita. He come dey talk Rita. I think the other day now they say Rita with Esther Dokpayi dey get problem. Eh? Na because of she o. Maybe now na that one go realize say, oh, this one. He see say Rita Yemie with the Dokpayi, eh? They be the close. If you see say you dey follow better people dey waka, eh? She go find how she go take put her son door, e go scatter am. Go scatter am, area waje. All the time, Monica, all the time, Monica. I don't know why Monica now kukuma that one no go throw away you. No make me Monica one day now she go still throw away you the way when she still take forget her friend. If they tell you today say Monica no go talk about Lolo again, una go believe. I no dey hear say that they do saga again. And that one now don drag Monica, drag Monica. You see Monica no mind now. That one don see they do her own. This one now, na he come dey beg. Done. Common view or jealousy, common view. View wey be say you view and finish, you don comot for there. View wey be say sometimes your video when you do, sometimes you no go see am sef. Facebook don carry am, they come carry am waka. You know how many people Facebook dey carry their view waka? Oh. Esu. Esu. Esu, okwo na esu. Ma vbe muẹn. Wẹ na vbe tota imoto, u khian ya mu ebo yo, yi mu ebo yi tẹ, wẹ ya mu ebo ye, ekinu na hu, u na vbe mu di, ah, Iyore, u di ji, ovbi Ẹdo wọ na, ovbi Ẹdo, u wo a, ovbi Ẹdo, u wo a, wa gbọn. Ah, my people, na well done. I dey do wetin please. Only Una see am, why as e come and no je we nya he. Owan no wey dey do wetin please am. Una take know say eho atosi, eho dan or egwe. Ebo. Arewe ebo, ebo, ebo ya, okay, we no ko na sike ebo se. As oyibo dey love reach, as oyibo dey cherish love reach. Sure say na my wetin dey carry come. Hey, make this one be my shoe o. I dey come. I no sure. Maybe na tomorrow. Ọ ma vbe muẹn. Wẹ na vbe tota imoto, u khian ya mu ebo yo, yi mu ebo yi tẹ, wẹ ya mu ebo ye, ekinu na hu, u na vbe mu di, ah, Iyore, u di ji, ovbi Ẹdo wọ na, ovbi Ẹdo, u wo a, ovbi Ẹdo, u This one na issue. These children buy something. Shey una see am? I no dey lie to your boss. Ijore wan go bury her white husband. She carry black boyfriend follow body. She go dey kiss and romance for inside burial ground. Who does that? Who does that? Hey, hey, To respect who die just for few minutes. Ijore no fit do am. My She no fit do am. Is here. Eh, eh, my people. She follow man house come bury ground. She knack dey break. Ah, the way Ijore take treat that Oyibo husband, it will never be well with Ijore. My See am people, now. When the Oyibo husband die, he say, oh, he with Obigbo, they wan come marry. They even come out a year after. They say life don better for them. They say they wan, Have a look at her. They say they want their people soon wear white, celebrate with them. She herself come out, dey do fake. I get belle of twins, so till today. E get one video wey person send me the link. Maybe I'll go look for the link again. My darling, you say the beat, e pass that way, get another video. I be get am, but imagine, okay? I think My lady, video. If you dey here, abeg resend it back to me again. Yeah, wow. You understand? What don't really know? Michael, Michael. When I dey always preach am to una, una think say na lie. Na Bible. When Bible say, if you make koni koni money, if you deceive people make money, if you thief people money, if you use people head, if you no fear God take make money, if you think you are smart, he say you shall heap up all the wealth, you go heap up, you go plenty, you go dey see, you go dey happy. He say the moment you settle down to say you want to enjoy, he say we turn to Na him dey always dey fight this one every day. Now I talk say this one, e don tey when she dey use Akande Fani Pelebe. Na me dey tell her say, eh, where ya come Fani Pelebe, where ya, where a scissors ireba, where a scissors ifian. Ona, ohiemi, owe saga bai, owe ya, this, yo na kemi kemi. Oh, if you only, only where mama say your platform, e get as e be. Oh, see my shoe. They never carry the bag come. Oh my God, summer is crazy. Summer is crazy. This shoe now with my bag now 500 and something euros. Hey, I will say they carry the bag follow am. I think now we for take dress come out tomorrow. Oh, go there. Michael, this marker? Mommy. Okay, I buy size 42 and a half. You know say, if you want to use sandals, you buy for size 42 and a half. Papa, there is still bread. We still have bread. Pizza. Okay, you want to eat pizza? My this thing, I go upstairs. I think my card is fitting room. You go buy pizza. Huh? You know where? Domino, how much? 6 euro. Okay. Okay. You want chop pizza? You see, huh? Hey, if you see the bag, the bag na elele. Me with summer. Na black I fair get, but no be the same marker. You see it. Agbon no meji we da mi go. Don get summer shoe. I tell my daughter say they go bring am today. My daughter say maybe na on Monday. You see, huh? Uh-huh. Uh-uh. That's how we keep the rectifia. We turn to gravel and maize. It will shock you, Egwe. See, Anna, after you don gather with fake, with power, with anything, disrespect, smartness, and everything. He say na him smart power. She not smart, na Igbo. She not. Wetin be her fate? She was not smart. Na Igbo man na him deceive her. Is she smart? She go school. If you tell her today, say make you come talk the history of Edo, she no go fit. Orisho, Ivie, Yari Ivie, Vaya Ewu for Ewebo. You so. Mugu. Ijore no even get the prestigious bead wey better women take dey go party. If na gold she pack come out like this, na we know say yes, she get money. Gold. Carry gold come out. Kathy, how are you? Eh? You want to go out again? You no go. I don't fit go out. Once you go out, if they open door, you go out, you go do house arrest. You know me now. Eh? If na gold now, we go dey talk. That one wey dey Facebook. See nails when I do that day. See am. The first time, na first time na I fix am so, first time. Person don already tell me say, "Mama, you come teach me o." If I wan start to dey teach now, na to go buy the this thing, because why? I no fit dey pull nails when I do, dey fix am, dey pull am, because e go spoil my nails, you know. Later the day now, I will go buy the this thing. I dey do things for people. Women take dey go party. Na the one no wa vun ring road. You no understand. Eh? Go. You don tire. Na she say message for me, me wey emi, emi na we go give her iyamu no. E don tire you? Eh? Look one America program. How they take dey know people wey mental kulukulu don start. They go buy one one thing full the whole house. Na im your own be so. Yana mo okwivie dawe. A palace. That American thing wey you dey talk so, e dey here. So don't even shoe wey dem buy 5 years ago, e dey inside carton, dem no use am. Milk wey dem buy 5 years ago, full carton, e dey inside house, dem no use am. Dem just, I no understand that one. That if their children go come dey complain, see this one na, see maggot. Na every evening now they dey watch that program. See maggot for everywhere. Things, e buy things full fridge, e no dey use am. E go dey buy put, dey buy put, dey buy put. Later they go come call this thing for them. Then they go come dey help them. All those wey dem dey call them psychological, yazebo. They go come call am for them. They go say no, if you wan carry this something, they go. They go dey cry. Then they carry truck come dey pack everything. No see, I don get my shoes. Oh, all the shoe now maybe no. Me now, I wan go paint my nails, pink color. Now pink. And if I off this thing now, my nails now I wan go clean. Yeah, because the one when I take do my nails, it don fade out. Kathy, you know they let person send a message. Whether na small you small, whether I don't know. Any area no na. Wufiu no gie ni kao. Iya na mo kwivie da una zigo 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 na zigo na yebe. We we. Eh, now this one I wan make you talk. I don't know say you talk am for this video. Area no. Ona igo no mie wa we ni kao. Ona ya de mi ni kao. Igo no mie ni kao. Ona ya de mi ni kao. Hey, wherever te am aya nya avi na re la wo avi na re nyohi are la wo hi. Avi no si wo hi are la wo hi. Una know that this thing. Oil when comot na dey take dey fry am. Na im be wetin e do so. Yeah. Wow, yeah. Because if I buy slippers, I no dey want make my back of leg shoot out. If you dey use slippers, Shifi we pal we pri. If you wan buy slippers, you dey use size 40, eh? You buy 42 and a half, so that your leg no go show, your back of leg, your leg go, back of leg go just dey outside. I no dey like am. See am now, see the way when this one be now. Yeah, na so I take dey like am. You go dey kpogo. If you dey use 40, you go buy 41 and a half. If you dey use 41, you go buy 42 and a half. Na so I take dey buy my slipper. E get another one when I wan carry, so that one na 200 and something. Any battery made na Nigeria me shan da yo. Or who hori Nigeria, who hori Nigeria no concern me. I dey use am take dey waka. Na so. Now when no view like that, make people come dey say because Princess, women palace, wukwe mo wa, women mi rokpa, women mi na yawe yawe. Aye. We wa kun vie ye gbe, God forbid. Ememe kolos. Mona ye, when dem think say life is going to be sweet after Oyibo. We praise you in the name of Jesus. Amen. I want to use this opportunity also to thank every one of you that are praying for our family. We thank you. As you, Mommy Yori, have said, he promised God that whenever she takes him, she's going to give her testimony, and that is what she's doing. And I'm very, very, very happy, very, very happy, very, very happy because we are expecting a baby. This was 2 years ago. And we know that God who started a new This was 3 years ago, 2021. Angel, Salomon Gume Deva Hama o. Oko dudu agima ve lovers ve Deva Hama o. Ara Deva Hama. Emi phone o. O phone o. Agi yende gboma. Ije. Ije ve Deva Hama. Ama yen no ije. 3 years ago, now they make this video. They tell us say we go wear white. Eh? We go wear white, they do wetin? Say you don gbu won me wo kwa nu worry about gbon. Nu hi un dan ve ke ya nu like nu we twe no mi we tu u we a hi ba luck in ya. No mi wo twe ye ye we are woman. Hello my lady ye na we we ko je. U hi u twe ni ba luck we are no hi hi. They never wrong. In our life, he must accomplish it in the name of Jesus Christ. We are not going to hide it because the blessing Jesus Christ by you. Udan Ovigbo osu osu anumanu. That Ovigbo na useless Ovigbo. No be better Ovigbo. If na better Igbo man, he can Igbo know what his ancestors. Igbo know everything. Igbo can never let you to insult any ancestors. Lie lie. This one na osu. Iya we wa fit. Osu warunwa. Of God will not be hidden. What God is doing, it will not be hidden. As you all are giving testimony, we all have been praying that we also will give a testimony. Testimony by you, stupid, useless Igbo man. See the way when you come, see the way when you come, the woman, see the way when you come be. Why una no dey sit down like this again? Monica, why you no ask them why they no dey sit down like this again? They no get chair for house again. Why am chair? Oyibo don die. She come dey wait make Oyibo die. Make she come come Facebook. Make she come dey show black boyfriend. You know say for this Facebook now, they dey use husband take dey do competition. Oh, no, oh, ayo nya ebe da say where? Yo nya ebe da say moi. Osukparenle. Oh, you so wrong. Am okuwa bi. No worry si we ni re ame oh itio. That oh no fa kene ko wele ran. No na me rofo. Oh, why go see any second say ame go that ebe da say we nyo die. Eh? So that time now she wan come. They say he get husband, he get husband, he get husband. Omo winner. Nothing when you go put hand for this life again when you go work. Eh winner. Because two where ya gwe ne dion dan. Owo kan no gwe ne don dan. Eh eve omu ma eh eve. Ukpo kan no ne edion dan. Eh eve edion mu ma eh eve. I say eve procos. Aye eve procos e ba mo ye cho eve. Abi. This small pikin say he go fit beat an old man. An old man go give am procos make he carry take dey play. He go old man go open him procos like this. Go use am take deceive the young guy. And so the old man come carry am. Bim. They say don use procos take deceive am. See am. Na wetin? And then they show husband, then they say, "Hey, I get husband, oh, I no get husband." Give a testimony. And we are going to I get husband, I no get husband. Na him make am prepare Obigbo come today now. They no see Obigbo again. Obigbo don disappear. Now, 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 you go put phone for face like this. Na only face they come dey see. They no dey see and see Obigbo again. Why una no complete again? Obigbo don die. Or if you are Una, you don die. Owu don reach your area. Eh? Owu, you don die. Awu down. Nonsensical mosquito wey ni ewu no wa we do awe. Egbe wa dan. You dey sick. Yeah, they say the day na which they insult you since morning. Hey, hey. My people, may I rejoice, and I will. I believe that every one of you are going to rejoice with us. Amen. Because I promise God one thing, that my baby. Wait there. Where the people wey they want rejoice with you? Eh, boy, I mugbe. Oh, amigo. Dedication will be a double celebration. Amen. It's going to be Okay, baby dedication. Ah, baby mo, baby no. Baby dedication. Tiya ibie no mo ya vio kwa. Ama emi baby dedication. Obi gbo wa this ive e we. Hi. Okan e. Me ma aviation obi gbo ma na ya mu eki. Obi gbo we no ho na kan e. Wa ku wa ke ya mu eki. Before you go get 300,000 euro, eh? This Origbo no go dey Europe again. No ya yiyore ya mu eki. Ona yiyore ya. Eh, oh, Origbo go dey even dey regret. Say, hey, he no know say this woman okan e. Origbo for use it take carry market. I will say na another this Origbo kwa we zuwa. That one Origbo we no dey intelligent, eh? O ate yiyore ya dweki. O wa mu no yore awa abeg come help me go greet my brother when he dey Italy. Iya wa lode mu, iya wa lode yekpo mune. Oga te sheri. Mwah, mwah. Oma ere nya sheri mwe mwe ne. My person na person you tell. Hey! Oma no yere nya. Hey, people wey zuo like this, if people use to take carry market well well. I wa A baby dey 3 years ago, 3 years ago, 2 years ago, compass. This year, compass. Now we je now we oh wa we hian hian. Oh wa we hian hian. They don do the baby dedication for inside Kovu. Origbo don dey thriller. Since when Origbo dey born, Origbo don carry am go for e own baby dedication. Talk like say na Iyore wan born when they go take do baby dedication. This Origbo, and you be Onyara. You be Onyara. Onyara. Oi kan e, okan e, oi owa kan. Okan gbe. Origbo na wa kan, owa mi o o. Hian hian. O we hian hian jore. E mana u ho. E Bible tie. Bible talk am. He say, "My children, do not look for riches. Do not look for popularity in the fast way, through other people's head, through the means that you only think you know." Your only way. He said, "Let your trust and your hope of tomorrow be upon me." Because only one be assurance of you will see tomorrow and your tomorrow is sure. He said, when you put your hope of tomorrow in chariots, in manpower, hey, in your smartness, in what you know, he said, "Now that destruction, na it go be your portion, disappointment and pain, agony, shame and disgrace." It's in the Bible. I just only appreciate it more better. And then they carry Bible. Ọmọ no mu Osalobo, ona mu Jesu, ona mu Jani Yesige, ona mu Romila, ona mu Ewiya. Awe gbe sageni Jesu wa. Eh? That they kill ram for Jesus Christ. Osalobo agbe winner. This Origbo, suna. Ah, I will say na Origbo. Ah, oh, this Origbo, I not sure say na businessman. I will say this Origbo na Igbo people when they dey sell market. Ah, this man for too rich. This man for too rich. Oh, I want mo yi Sherry Ekpo phone. Sherry go say kiss. You talk say tomorrow. He don enter train. He don dey go Italy, wan go deliver am. Or if you read there, you go say, "You see this bag?" You go say, "Give am to my brother wife." Iye wa hon hon. If you read there, "Give am to your second." Once they just say second, you go just dey happy say they don marry am. You know, see if you call them second, they can happy. You go say, "You see this bag? Na your second, na I buy this bag for. Iyore no go know say they load market put for the bag. Iya wa mune, wa se wa ni wa mune, no, wa Iyore successfully. E no go reach 3 days. Iya wa we kon we, iya wa muna. No, oni Igbo na, Igbo na ma hien ki, di Igbo no hien ki no. O a te lu Iyore. Until maybe the day when police go come pack am. Eh? Where ya Igbo? Where this time? Where is this time? This time muna Igbo na na aleru. Mumunera na watch me. As this woman dey for YouTube reach, I no watch am one day o. People go talk say she dey YouTube. I no watch am one day. They say go stay for YouTube o from morning till night. I no watch am one day. Na so Bible talk. Agony and pain, shame and disgrace, na im go be your portion when you trust in your wisdom. Look at Iyore. He thought na im get sense pass. See am today. Obigbo, Obigbo, where are you? Come dey deceive am. Come join am dey deceive people. If e don dey house now, if e dey do live video, once Obigbo don enter house, oh, we ore, awe wa change. You just, oh, wa ye wo gwo wan dia. One day when I come dey waka dey come, e dey talk. Whether na inside last year, I no come know again. I come dey, e come dey talk. E say, e don come. E face just change. You know where, oh, as old as this woman is, all e mates, they be landlady of their own. They are, who dey husband, dey husband, who dey with children, they dey with children, they dey happy, they dey waka in house, they wear gidigbada, gidigbada for their house. This woman at this age, una don hear vien. Ovien nu we sopo we ya we do state nya, eh? Emi na we na we France. Can you imagine? France, you na ovien. Our people don open eye from 3,000 to 75 view. It's a massive progress of awareness. Dedication and the marriage at the same time. So I'm going to marry the day of my baby dedication, and I'm going to invite, I'm inviting all. Okay, you see how e take pain this woman. Origbo know say this woman no go ever born. Instead of Origbo to pregnant this woman, oya vie, oya vie, kpe vie, oya vie kwa. Instead of Origbo to pregnant this woman, e status, no be status that they call am. E go go remove am. E go go remove this thing. You know say that they remove am. You know if e give woman belle. Oh, why, eh? Uwa kere, Origbo, on highway, I'm not sure. I will say this woman will fit get belle if I don't carry belle for Origbo. I will say Origbo no get children for outside. Now, therefore, say obo Origbo oje. Now, obo Origbo. I'm a wo we. Oh, these people, they get dream, sha. This una dream, man. Only God know when the dream go come to pass. Yo, Ozuo. And then you say, queen, queen, quick, quick, go born, no, before you go enter menopause. Now say, oh, you know, waru wegbe, we wo mu ye queen egbe. Ijore, 3 years we dey wait for marriage dedication and anniversary of working ba. 3 years. Now you tell no say, ele ke no rie, e ki an win no no just ya, oni oya e yore. Oni oya amu e u, e wo bi dan, e we. O Benin woman. A u pa, a deceive a Benin woman. A deceive a Benin woman, igba va, igba, o en nya e bo ari e ba e. If you deceive Benin woman once, eh? You don't know. If you can't deceive her two, oh well, e bo na lo. Benin woman say, na, oh, me no wa, me na wa. And they use am now. Make how you wear dog one no said Denny. Ah, well, we had the Benin woman say, oh, ori e bo ba e, oh, kia, kia, me ya we. Papa, I'm using it, we go vai. No, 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 no. Go and bath without that. Stop. No, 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 no. Stop. Are you pregnant of 3 years? Children? All of you already in the house, everywhere you are, on the day of my baby dedication, that is the day I'm going to marry. So that will be a double. My people, my people, do you know this video, eh? When they make am that time, If no be Monica wey dey play this video, I never know say this thing, they don do this thing 3 years. I never know. Ew. Ew. Owigbona. Ukiato. Eh? This boy, you no fit baff without no music. Go find your own. You no wan find your own. For when people dey cut and wash am, I laugh. Say, I no know. Na so Ijore members really stupid. So you guys can be insulted to your face. Go and bear it. I will teach you how to bear it. Go. You know what, Jay? I don't understand. How can a man that have used una so-called Orioba useless sister for almost 10 years, how can he say, "I will only marry you when I see your baby. I will marry you on the day of our baby"? Who does that? Because he knows Ijore is not pregnant. He knows Ijore have been castrated. Na me with my son. Ijore. Oh, yeah, Ijore have been castrated. Castrated. Ẹ̀wọ̀wà, ẹ̀gìnà. Ẹ̀wẹ̀, nari movie ne, ẹ̀gìbíẹ́. Ẹ̀wẹ̀ na wa e. Ẹ̀kìtà na wa e. Ijore gihi. Yeah, why I gonna How can a man? I don't understand how some men take dey disgrace and useless una daughter, eh? I don't understand. Obigbo, God will punish you. As e dey punish Ijore so, we dey see am. Your own, we no dey see am. You, who hear meme for Iviedo peace in Jesus' name. Because if no be you wey be bad head, wey follow Ijore dey tell am say, "No fear, no fear." Eh, no be to fear, na im dem dey talk o. Wetin you no fear, you go get result. Everybody supposed to be driving onto result, not onto stubbornness. So, I am doing something here. You are using your remote to disturb me for television, your phone to disturb me here. So, where Onukpo Hana, eh? Ah, you don big, leave me alone. Eh? Why you no fit stay your own? Me, I will travel now, leave you for house. Yes, I will travel and leave you at home. As you don big reach so, you no fit see am.